Good day, Philippines! Hello, Region 1! Aloha, San Carlinian learners! Airing live from the Mango Bamboo Capital of the Philippines, San Carlos City. You're tuning in to CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO SCC learner, where passion is the key, learning paves the way. With our division mantra, developing creativity, maximizing versatility. This is your CCN Broadcast Center. CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO SCC learner. Maabig ya kabuasan ed sikayo, ogogaw. Kumusta kayo la? Komon et wala kayod maong ya kipapasen ya amin. Siak si Teacher Sylvia D. Salusagcol, bumabangat ed Don Vicente G. Ferrer Elementary School. Siak so maestra yo ed sayan kabuasan ya mangantabay tan mangigiyad sikayo ed say panebat yo na say module yo ed Math, kumaduan grado, Quarter 3, Module 1. Excited ki la, ogogaw? Ipawa yo la sirin, ogogaw, so Math module yo, lapis, tan papel. Gali la sirin, ogogaw. Ta umpisaan ti la so manaral. Say getma na say aaralen tayo natan so say pampanengneng tan panrepresenta na division tan pansulat na related equation ed kada klase na sitwasyon. Sarag tayo ni panengneng ed equal sharing o tatawagen na dugan apagan, repeated subtraction o paulit-ulit ya panbawas, o equal jumps on the number line, tan say panggawa na kombog na agagamil. Balet ogogaw, bago ya umpisaan so aralen tayo, labay ko nin amtaen no anggad iner so kakabatan yo o amta yo ed saya aralen tayo natan. Walay lima ran eebatan, wadtan met ed module yo, tan wadia ed i-flash ko dia. Nia ay so panumbokan tayo. Basaen tan isulat so letra na dugan ebat. Unaan, ipanengneng so apagan na 10 ran bag ed limaran ogaw. Nia manay ogogaw, pigaray nanenengneng yo ditan ay? 10 ran bag. No apagen et limaran ogaw ya, dinan kasi so dugan ebat. Diad letran A, inapag ed duaran kompog ya tiglilima ra. Diad letran B, taloran kompog ya say karga to, tigtatalo ra, say sakey, tigapat ira. Say letran C, inapag ed taloran kompog, say duara, tigapat ira, amay sakey, duara. Say letran D, inapag ed limaran kompog ya tigdadua ra. Natan ogogaw, itdan ta kayo na limaran segundo pian napili yo so dugan ebat. Time starts now! Anto so dugan ebat, ogogaw? No say ebat yo et letran D, duga kayo. Natan, onla tayo ed kumadua ya ebatan. Walay anam iran mangga nen Marcos. Apagen to ed taloran agagi to. Pigaray apag na kada sakey? Nia manay ogogaw, a. Isa, dua, talo, apat, lima, anem. Anem ira ya mangga. Pigara kasi so apag ya kada sakey ed samay taloran agagi to? A, sakey. B, duara. C, talora. D, apat ira. Itdan ta kayo lamet na limaran segundo, ta pian napili yo so dugan ebat. Time starts now. Anto kasi so dugan ebat ogogaw? No say ebat yod letran B, duga kay la lamet. Magaling kayo, ogogaw. Onla tayo sirin ed samay kumatlon tepet o ebatan. Niay, say siamiran galaw-galaw et palduaen na taloran sanaagi. Usaren so repeated subtraction pian nipanengneng so division o apagan. Nia, ogogaw, o siamira ya galaw-galaw. Dinan kasi so mangipapanengneng na dugan repeated subtraction. Say letran A, samay siamira, ekalen so talora, walay keran anem ira. Diad anem ira, ekaley talora, walay keran talora. Talora, bawasen so talora, say kera zero o anggapo. Say letran B, siamira, ekalen so siamira, walay keran anggapo. Tan say letran C, siamira, ekaley anem ira, say kera talora. Siamira, ekalen lamet so talora, say kera talora. Talora, ekalen so talora, say kera zero o anggapo la. Say letran D, samay siamira, ibawas so talora, ibawas so anem ira, ibawas so talora, say kera anggapo la o zero. Itdan ta kayo lamet na limaran segundo, ta pian napili yo so dugan ebat. Time starts now. Anto so dugan ebat, ogogaw? Letran A. No letran A so ebat yo, duga ki la lamet, ogogaw, nala yo so dugan ebat. Onla tayod kumapat. Sumpalen so number line a manpapanengneng na limaran grupo ed apataplo. Anto so dugan division sentence? Nia so number line, nengneng yo, ogogaw. Oh, say letran A, apataplo, i-divide o iyapag ed 10, walay tig-apat ira. Say letran B, apataplo, iyapag ed walora, walay tiglilima ra o five. Say letran C, apataplo, apagen o iyapag ed lima ra, walay walora. Say letran D, apataplo, i-divide o iyapag ed apat ira, walay tigsasamplo ra. Itdan ta kayo lamet na limaran segundo, ta pian napili yo so dugan ebat. Time starts now. Time is up, ogogaw. Say dugan ebat, letran B. No letran B, marunong kayo. Nala yo lamet so dugan ebat. Onla tayo ed kumalima. Manboo na duaran kompog na lapis ed walora. Dinan kasi so mangipapanengneng na dugan ebat. Letran A, duaran kompog ya say sakey talora tan limara. Letran B, duaran kompog ya tiglilimara. Say letran C, sakey a kompog ya walora so karga to. Say letran D, apat iran kompog ya tigdaduara. Dinan so dugan ebat, ogogaw. Itdan ta kayo lamet na limaran segundo, ta pian napili yo so dugan ebat. Time starts now. Time is up, ogogaw. Anto so dugan ebat? Letran B. No letran B, duga kayo. Natan, ogogaw, siopad sikayo so akalay limara? Sarag yon i-comment ditan ed comment box. I-type yo so ngaran yo tan school yo. Ta no limara, walay premio yo naani. Natan, satay akala na limara, marunong. Balet no say nala yo et daiset nen say limara, nepeg yo nin ondengel, ta pian naebatan yo na susto tan duga iratay gagawaen ditan ed modules yo. Natan, ogogaw, pawilen tayo ira may inaaral yo nen imbebeneg ya simba. Antak ogogaw, inaral yo so addition o manarom. Inaral yo met so subtraction o pambawas. Tan inaral yo so multiplication o pan-multiply. Natan ogogaw, wala dia so nitarya ya ebatan yo, ebatan so manontombok a gagawaen ya wadtan met ed modules yo. Say onaan, siam ira, ekal ray talora, anto so dugan ebat? Say kumadwa, 24, ekalen so anem ira, anto so dugan ebat? Say kumatlo, pigara so duaran apatira? Say kumapat, talora ya alimara. Say kumalima, anem ira ya aduara. Anto kasi so ebat ed saraya ogogaw? Natan, itdan ta kayo na limaran segundo pian nisulat yo so dugan ebat. Time starts now! Ebatan ti la sirin ogogaw. Excited ki la i-check so answer yo. Say ebat ed number 1, anem ira. Duga kayo. Diad number 2, 24, ekalen so anem ira. Pigaray ebat? 18. Nala yo lamet. Say kumatlo, pigara so duaran apatira? Walora. Say kumapat, 15, taloran alimara, limara, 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 15. Say kumalima, duaran aduara, 12. Nayari ki la ogogaw. Anunotan yo ni raman, atilak nid otek yo so inaral yo. Magagaling kayo. Natan ogogaw, walay gawaen tayo. Dengel kayon maong ed kindi teacher, ta sabayan yo ak ed sayay gawaen tayo. Onaan, mangala kayo ogogaw na sakey a pirason papel yo. Ta mangala ak met ya sakey a papel ko. O, wala lay sakey a papel yo ogogaw. Say gawaen tayo, topien tayo ya mamitlo ya ogogaw. Sabay-sabay tayo ogogaw, a. Isa, dua, talo. Amimpiga tayon topi ogogaw? Amitlo. Natan, onaten tan bilangen tayo natan. Onaten tayo, ha. O, onaten. Bilang yo pa no pigaran topi o kahon so agawa. O, bilangen tayo, ha. Isa, dua, talo, apat, lima, anem, pito, walo. Pigara ogogaw so agawa tayon topi o kahon? Walora. Natan ogogaw, nunot yo ya singa kuarta iray papel ya itulong yo ed saray biktima na COVID. Ta dakdakel so abiktima na COVID, di ba? Natan, say tepet, pigaran biktima na COVID so naitdan na pirason papel no iyapag tayo ya ed apatiran kompog o kompog na apatira? Pigara kasi ogogaw? Duara! Duara ogogaw. Kasi walora, iyapag tayo ed apatira, ayan duara, gaway sakey, ayan duara, gawa to may kumadua, ayay duara, gawa to may kumatlo, ayay duara, gawa to may kumapat. Singa onya ogogaw ay ni? O, walora ya singa kuartan papel, insan iyapag ed apatira, tigdadua ra so batang na sakey. Magaling kayo ogogaw. Natan ogogaw, onla ti lad samay aaralen tayod sayan kabwasan. Basaen tan talusan tayo maong so sitwasyon. Nia may ibabagak ed sikayo. Say letran A, sarag tayon nipanengneng so panrepresenta na division diad dugan apagan o equal sharing. Nengnengen yo so litrato ogogaw. Nengneng yo, anto tay wadtan ed litrato? Pigaran mansanas so nanenengneng yon amin ed gugaw? Nengneng yo gugaw tay mansanas. Pigara? Anem ira. Duga. Pigaran kahon so pangyapagan balet na sayan mansanas? Pigaran kahon so nanenengneng yo gugaw? Say wadtan et talora. Duga ki lamet. Pigaran mansanas so karga na sakey a kahon? Diad satan ya anem iran mansanas, taloran kahon so pangikargaan tayo. Pigara kasi so nikarga ed kada kahon? Pigara ogugaw? Duara! Nala yo la lamet ogugaw. Natan, anto kasi so division sentence to ya ogugaw? Anto kasi so niiter yon division sentence to? Nitan la! Six o anem ira, iyapag ed talora, walay tigdaduara. O diad English, basaen tayo ya, ya six divide by three equals two. Atalusan yo ogugaw? O, so ayaman so dugan apagan o equal sharing. Onla tayo ed samay kumadwa ya sarag ton pangirepresenta na division. Ayamay tatawagen na repeated subtraction o inoolit-ulit ya pambawas o subtraction. Ay, nengneng yo gugaw. Siopa tan ey so nanengneng yo litrato? Sakey a bakes. Si bakes, wala ra so punti. Ayamay paborito ton kanen. O, ogugaw, antoy nanengneng yo ed litrato? Bakes tan punti. Niman la lamet so bakes. Natan, ayan bakes, walay anem iran punti to. Onaan, inakan toy duara. Insan, angan lamet na duara. Nen naoput to, inakan to lamet so duara. Natan ogugaw, pigaran amin man so punti? Pigara? Anem ira. Pigaran beses o ulit ya angan ya tigdaduaran punti imay bakes? Pigaran ulit ogugaw? Nitan, amitlo o talora. Nengnengen tay ogugaw, a. Nen onaan, anem ira ya punti, inakan toy duara, katon imbawas so duara, walay keran apat ira. Nen kumadwa, so samay apat ira, inakan to lamet so duara, walay keran duara. Insan say kumatlo, amay duara, inakan to la lamet, katon pigaray kera? Anggapo la, zero. Natan ogugaw, anton bilang so inoolit-ulit ya imbawas ditan ay? Anton bilang? Duara, number two. Pigaran beses o ulit ya insubtract o imbawas? Pigaran ulit ogugaw? Amitlo o talora. Antoy division sentence to natan ogugaw? Anto ogugaw? Yes, nia. Anem ira, inapag ed talora, wala lamet so tigdaduara. O, sarag tayon basaen ya, six divided by three equals two. Anto ya ogugaw? Ayamay inoolit-ulit ya pambawas o repeated subtraction. Okay, onla tay lamet ed samay kumatlo ya pangirepresenta na division. Say pare-parehas na lukso ed number line o equal jumps on the number line. Nengneng yo ogugaw. Niaman so number line, zero ya angga ed 12. Manlapud 12, linmukso, dinmapo ya pasener ed walora. Manlapud walora, linmukson pasener, dinmapo ed apatira. Linmukso lamet ya pasener, dinmapo ed zero. Natan ogugaw, pigaran amin a bilang so nanenengneng yod ilustrasyon? Pigara ogugaw? 12. Magaling kayo, duga. Kumadwa, pigaran bilang a distansya na sakey a lukso? Nengnengen tayo, ugugaw, a, manlapud 12, linmukso ya anggaed dinmapo, pasener ed 8 ra. Pigara? 12 ya kuanto ed 11, sakey. 11 ya onlima ed 10 ra, duara. Manlapud 10 ra, pimasener, linmukso, siamira, kumatalo ra. Siamira ya anggaed 8 ra, apat ira. Pigaran bilang a distansya na sakey a lukso? Korek, duga kayo, apat ira. Natan, ugugaw, pigaran lukso ey so agawa to? Pigaran lukso so agawa? Nengneng yo pa tay number line, ugugaw. Pigara? Talora. Marunong kayo. Duga so ebat yo. So, aya may ipampapanengneng na pare-parehas na lukso ed number line. Okay, talora man, ugugaw, a, dugan apagan, paulit-ulit ya pan-subtract o pambawas, tan pare-parehas na lukso ed number line. Natan, ugugaw, dia manay so division equation to may kumatlo. 12 inyapag ed apat ira, say ebat, talora. Or 12 divided by 4 equals 3. Amay 12 a nako, ugugaw, sikato so tatawagen tayo na dividend. Uliten tayo pa, dividend. Amay 4, tatawagen tayo na divisor. Antoy tawag? Divisor. Tan samay 3 ya ebat ed division, say tawag ed saya so quotient. Uliten tayo pa, ugugaw, quotient. Magagaling kayo, ugugaw. Natan, nengnengen ko pa no dimengel kayon maong, ugugaw. Walay gawaen tayo sirin. Basaen tan isulat so dugan letran ebat ed papel. Nia, ugugaw. Pigaran kumpog so kumpapey? Say letran A, anemiran kumpog na anemira? Say letran B, anemiran kumpog na 12? Say letran C, kumpog, 12 kumpog na anemira? Say letran D, anemiran kumpog na duara? Itdan ta kayo lamet, ugugaw, na 5 segundo pian napili yo so dugan ebat. Time starts now! Time is up, ugugaw! Antoy ebat yo, ugugaw? No say ebat yo et letran D, duga kayo! Nalnala yo so dugan ebat. Onla tayod kumadwa. Pigara tan a kumpog tan bola, ugugaw? Nia, pigaran kumpog na bola so nanenengneng ed litrato? Pigara, ugugaw? Say letran A, taloran kumpog na duara. Say letran B, duaran kumpog na anemira. Say letran C, anemiran kumpog na talora. Say letran D, anemiran kumpog na duara? Dinan so dugan ebat, ugugaw. Itdan ta kayo lamet na 5 segundo pian napili yo so dugan ebat. Time starts now. Time is up, ugugaw! Anto so dugan ebat? Say ebat et letran A. Duga kayo lalamet. Onla tayo lad samay kumatlo. Say kumatlo, say 18 rosas et pinaldua ed grupo na talora. Usaren tayo natan so repeated subtraction. Nia ay, ugugaw. Pili yo pa no dinan so mangipapanengneng na dugan repeated subtraction. Say letran A, B, D, C. Nanenengneng yo, ugugaw? Itdan ta kayo na 5 segundo pian napili yo so dugan ebat. Time starts now. Time is up, ugugaw. Anto so dugan ebat? Letran A, 18. Ekalen so talora, walay 15. 15 ekalen so talora, walay 12. 12 ekalen lamet so talora, walay siyam ira. Siyam ira ekalen so talora, walay anem ira. Anem ira ekaley talora, walay talora. Talora ekaley talora, anggapo la. Aya so may papanengneng na repeated subtraction ed samay 18 rosas ya pinaldua ed grupo na talora. Talusan yo, ogogaw. Onla tayod samay kumapat. Antoy dugan division equation na ilustrasyon? Nengnengen yo, ogogaw, ya number line. Manlapud 0 ya angga ed 15. Linmukso pasener. Letter A, 15 inyapag ed 15, walay sakey. Letter B, 15 inyapag ed lima ra, walay duara. Letter C, 15 inyapag ed lima ra, walay taloran lukso. Letter D, 15 inyapag ed talora, walay lima ra. Dinan kasi, ogogaw, so dugan ebat? Itdan ta kayo na lima ra lamet ya segundo pian napili yo so dugan ebat. Time starts now! Time is up, ogogaw! Anto so dugan ebat? Nengneng ko pa, letran D. Duga kayo lamet, ogogaw. Nalnalay dugan answer. Onla tayo ed kumalima. Antoy dugan division equation na ilustrasyon ed leksab? Nia, ogogaw, manlapud 0 ya angga ed 30. A, 30 in-divide o inyapag ed lima ra, walay anem ira. B, 30 inyapag ed anem ira, walay lima ra. C, 30 inyapag ed 30, anggapo. Tan letran D, 30 inyapag ed 10 ra, walay talora. Dinan, ogogaw, so dugan ebat ey? Itdan ta kayo lamet na lima ran segundo pian napili yo so dugan ebat. Time starts now! Time is up. Time is up! Anto so dugan ebat ed saya, ogogaw? Nengneng ko pa no nala yo? Letran B. No letran B, duga ki la lamet. Siopad sikay akalay lima ra? Pisulat yo ditan o pi-type yod comment box so ngaran tan school yo. Very good kayo, ogogaw. Natan, ogogaw, basaen tayo pa tan talusan tayo so word problem, insan tayo ebatan so tepet. Nia ay, ogogaw, sinmabi si Baim ya nanlapu ed biek taew. Walay awit dan 50 ya tsokolate. Inyapag dad sikayon limaran sanaagi. Pigaray betang na sakey ed sikayo kasi? Pigara, ogogaw? Lima ra kayon manepag? Tigsasamplo ra. Wow, dakdakel so tsokolate yo, ogogaw. Natan, ogogaw, linmoob kayo o linmoob ka ya awit mo may apag mon tsokolate. Anengneng moy kaklasim ya anggapoy balon to. Antoy gawaen mo, ey? Antoy gawaen mo? Ay, itdan mo na tsokolate may classmate mo. Maong. Maong kasi so mangyapag na kakanen ed totoo o kaklasin anggapo so balon to? Anto, ogogaw? On, madam. Marakep, ogogaw. Akin kasi? Akin, ogogaw? Ta ibabahagi yo, isi-share yo so atanggap yon grasya ed Dios ya Katawan. Iyaapag yo iray totoo ya anggapo ed sikara. Natan, say Dios manliket ed satan a ginawa yo. Amay agrasya ya inter dad sikayo, doblien to, tan dakdakel ni so onsabi ed sikayon tsokolate tan kakanen. Gabay yo man, ogogaw? Marakep, ogogaw, mababait kayo tan marurunong kayo. Salamat, ogogaw. Natan, ogogaw, tandaan tayo, ha. Diad dugan apagan a numero, usaren so pansulat ed division na parehon apagan o equal sharing, inoolit-ulit ya subtraction, parehon lukso na number line, ta say pan-ayos na parehon kumpog abengat la. Nia ay bilang ya apagen, tatawagen na dividend. Uliten tayo, ogogaw, dividend. Say bilang no mamimpigan apagen so dividend, tatawagen na divisor. Uliten tayo, divisor. Say tawag ed ebat na division, tatawagen tayo na quotient. Uliten tayo, ogogaw, quotient. Atan, tandaan tayo tan a talora, dividend, divisor, tan quotient. Atan so tandaan tayo ed division. Atalusan yo, ogogaw, marunong tan magaling kayo. Nengnengen ko pa, ogogaw, no talagan atalusan yo tan dimwel kayo ed siak. Natan, ebatan tayo ra yay manontombok ya gagawaen o ebatan. Basaen tan talusan so tepet, isulat so dugan ebat ed papel. Balet bago ya, wala ni rad tay ebatan ed modules yo ya ag ti la dia ni-flash. Anseran yo la tan ebatan yo naani no asumpal la so pambantay yo ed siak. Atalusan yo, ogogaw. Natan, aya so ebatan tayo. Say unaan, dinan so subtraction sentence na 15 iyepag ed limara, walay talora, or 15 divided by 5 equals 3. Dinan so mangipapaneng na duga. A, letran B, nengneng yo, ogogaw, letran C, o letran D. Itdan ta kayo na limaran segundo pian napili yo so dugan ebat. Time starts now. Time is up! Antoy dugan ebat, ogogaw? Letran C. Duga kayo. Amay letran C, 15, inekal so limara, walay 10 ra. Sakey la man. 10 ra, inekal so limara, walay limara. Kumadwa la man. Samay limara, ekal lamet so limara, anggapo la. Katon sikato ya so dugan mangipapanengneng na subtraction sentence na 15, inapag ed limara, walay talora, or 15 divided by 5 equals 3. Say kumadwa. Dinan so division sentence na ilustrasyon ed leksab. Ditan, ogogaw. Dinan so mangipapanengneng na dugan ilustrasyon. Ya, letter A, 28, iyapag ed apatira, walay pitora. B, 28, iyapag ed pitora, walay apatiran ebat. C, 28, i-divide o iyapag ed duara, walay 14. D, 28, iyapag ed apatira, walay duara. Dinan so dugan ebat. Itdan ta kayo lamet na limaran segundo pian napili yo so dugan ebat. Time starts now. Time is up, ogogaw! Anto so dugan ebat? Say dugan ebat et letran A. Duga kayo. 28, inapag ed apatira, walay pitora. Magaling kayo, ogogaw. Say kumatlo. Anto so dugan division sentence na number line? Nengneng yo tay number line, ogogaw. Dinan kasi so mangipapanengneng na dugan division sentence. A, 20, in-divide ed 20, walay sakey ya ebat. Letran B, 20, iyapag ed 10 ra, walay duara. Letran C, 20, inyapag ed apatira, equals 5. D, 20, iyapag ed limara, walay apatira. Itdan ta kayo lamet na limaran segundo pian naebatan yo. Time starts now. Time is up, ogogaw. Anto so dugan ebat? Letran C. No letran C so ebat yo, duga kayo lamet. Diad kumapat. Uy, akatalora la ra so ogogaw. Very good ira. Kumapat, sumpalen so inulit-ulit a number line. Isulat o anto so dugan division sentence. Nia, ogwogaw, nengneng yo, ha. Angga ed 27 so number line. Onlukso. Piga dilan kasi so mangipapanengneng? A, 27, inapag ed talora, walay siam ira. B, 27, inyapag ed siam ira, walay talora. C, 27, inapag ed 27, walay ebat ya sakey. Tan letter D, 27, inyapag ed sakey, walay 27. Anto kasi so dugan ebat, ogogaw? Itdan ta kayo lamet na limaran segundo pian napili yo so dugan ebat. Time starts now! Time is up, ogogaw! Anto so dugan ebat? Letran A. No letran A so ebat yo, duga kay lamet. Onla ti lad samay kumalima. Anto so dugan division sentence na ritrato? Nitan, ogogaw, amay rosas. Dinan so dugan mangipapanengneng na division sentence to ya. A, atay rosas, 24, inapag ed apat ira, walay pipitora. Say letran B, inapag may 24 ed apat ira, say ebat, anem ira. Say letran C, 24, inyapag ed apat ira, walay limaran ebat. Letran D, 24, inyapag ed apat ira, say ebat, apat ira. Dinan, ogogaw, so dugan ebat ed saya. Itdan ta kayo lamet na limaran segundo pian napili yo so dugan ebat. Time starts now. Time is up, ogogaw! Anto so dugan ebat? Yes, letran B. Mamainway, ogogaw, anto? 24 in-divide ed 4, say ebat, anem ira or 6. Pigaray nala yo, ogogaw? Siopay akalad sikayo limara? I-type yo ditad comment box. Ta pian nanengneng ko naani no siopay akala na limara. Insan yo ipanengneng ed say maestra yo naani. Atalusan yo, ogogaw, so inaral tayo. Balbaleg ya salamat, ogogaw. Muli, siak si Teacher Sylvia, ya mangiiter o mangititelak ya kasabihan, ya say ogaw ya maaral tan maong, no onbaleg, marunong. Paalam, ogogaw, balbaleg ya salamat! Good day, Philippines! Hello, Region 1! Aloha, San Carlinian learners! Airing live from the Mango Bamboo Capital of the Philippines, San Carlos City. You're tuning in to CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO/SCC learner, where passion is the key, learning paves the way. With our division mantra, developing creativity, maximizing versatility. This is your CCN Broadcast Center. CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO/SCC learner.